Il me plaît trop. C'est une mauvaise idée de se mettre en couple avec quelqu'un de sa classe. Ah ouais, pourquoi? Imagine t'es plus avec, tu te coltines ton ex toute l'année dans ta classe, t'as envie de ça? Mais qu'est-ce qui te dit que ça va pas durer? Sa réputation. Oh, mais tout de suite, regarde comme il est mignon. Tu t'imagines toute l'année à te le coltiner alors que vous êtes plus ensemble? Oui. À éviter son regard? Je m'en fous tant que je peux l'embrasser. Supporter de le voir tous les jours? Dans mon cœur. À vouloir l'insulter chaque seconde parce qu'il balance de la merde sur toi? Des rumeurs que tu devrais éteindre sans cesse? Accepter de voir son ex en couple avec une autre meuf? Voir la classe se diviser en deux en prenant un parti? Bon, ok, ça va être invivable, je laisse tomber. Paraît qu'il reste contacter mon futur ex.